Thank you very much. Thank you very much. UAV inbound. Care package. A kurde, nie no, na Czech to tak nie można. Na Czech to ja nie potrafię strzelać. Janek dasz radę. W kościele są. Be advised. Hostile care package overhead. Hostile UAV above. HCXD deployed. Friendly UAV inbound. A tak dobrze mi szło, no. Counter UAV inbound. Friendly UAV inbound. Care package Kurde, jestem inbound. blisko 2 skorstrików. Jeden kill. Jebane, ile tam Battle is wyskoczyło. ours to lose. Don't. Friendly Ja, servers działo, inbound. działo wszystko. Teraz już działo. Eldorado opuścił nos. Co to jest Eldorado? Kolega. Kolega? Okej. Kolega. Kolega, No. kolegi. Nasz kolega. Approaching Kolega, BON. kolega. Koleżeński. Finish this. Prawie z Ameryki. Kto? No, Eldorado. Ja. No, Kurczę, właśnie. no prawie, po angielsku mówi, z Kurde. Anglii jest. Amerykanie z Anglii. No prawie, No Nanek, ty nie ściemnia. no mówię. Amerykanie z Anglii. No nie, mówię, że prawie. Ja już nie wiem. Strong. O, serwerek. Nic. Trzeba się zbierać do roboty. Dawaj. Nie, nie, no, nie, robota nie daje. namówisz mnie. Anek, słuchawki musisz przetestować. Obejrzyj, Tak trzecie jest. miejsce. Fuck you! Pokaż. Fuck you! Gratulacje. Wow. Ja ci kręcę. Kijów, ty w GT już grasz? Mhm. Quick Pull grasz? W GT? Jeszcze, kurde, jeszcze jednego sobie zagrał. No to graj. Ale w GT grasz, czy nie? Nie, no bym zagrał sobie z ten jakiś wyścig. Ja też bym się pościgał, dawno nie jeździłem. Czyli napiszę na grupie. Ksawery, no rozbiłeś moje uczucia. Piszę na czacie, co to za gra. To jest Call of Duty Black Ops 3. To jest Tak legenda. jest. Nie. Napisał, siemanko, co to za gra, a będziesz jeszcze grać w Call of Duty. Nie, no nie wiedział, wyżak. Synek nie wiedział, to Zdarza się. jasne. Dobra, ja z tego tutaj uciekam. Jeszcze Nie, jeden. nie, nie, kawka trzeba wypić, rozumiesz? Pozbierać się i... No, nie rozumiem. Ja bym pił kawkę przy Black Opsie. A, Nanek, a tam za dnia ciemno? Let's make this gdzie? quick. You make most of my clientele nervous. Nie no, jasno. Ale gdzie? Never know what's in these things. No i się śmieje. Huh?
That wasn't supposed to happen. Here we go. All sails fine. Get out there. Show them how you do. I got a good feeling about this. Bierz to. To tak robi ten. Oj, oj, oj. Ja sam dostałem, jak patyk sam. Witam Macie drogową. Kuźwa, aż mi się chce spać. Tak mi się chce spać, panowie. A przejść do roboty. Tak? Tak bych robił. Eldorado, coś ty sposzł? Skoda. No, poszło, wkurzyłem się. Aha. Nie szumi też. Radził na dupio w Fortnite'a, Kijow się wygupio. Dobra, nic panowie. Tym ciekawym akcentem kończę, a dzięki za dzisiaj, przyjdźcie zaś. Elo, elo 520. Trzymajcie się, cześć. Oj, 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 oj. Dobra ludziska, ja też kończę. Trzeba się zbierać do pracy. Niestety. Życie też nie polega na graniu. Trzeba też popracować. Także dziękuję za dzisiaj. Fajnie było. Troszeczkę my sobie pograli. Powygłupiali. Chłopcy mnie trochę na kodzie powkurzali, bo mi dali w dupa. No ale jakoś to się udało. Co do słuchawków, strasznie wytłumiają otoczenie. Fajne są takie. Te gąbki są fajne. Dociskają ładnie, tak jak powinny. Dźwięk taki. Nie wiem, bo ja to akurat mam podłączone pod Avermedia, ale musiałbym spróbować podłączyć je pod samego pada i zobaczyć, jakby to wyglądało. Musiałbym to pooglądać. Zobaczyć. Ale tak, są super. Słuchaj, tam troszkę muzyki, innych rzeczy, to super są. Naprawdę za ta kasa, no to są już bardziej porządniejsze, lepsze. To takie mięciutkie obicie na głowę. Góra jest ze skóry. Albo podobno skóra, czy coś takiego sztuczno. To też jest tworzywa podobnego do skóry. Czy ciężkie? No, takie w miarę. Jest jeszcze mikrofon wysuwany. Chociaż z niego nie będę korzystał. Nie wiadomo, może będę korzystał, nie wiem. Na razie nie korzystam. Mogę powiedzieć, no fajne, fajne. Padzik się też fajnie prezentuje. Gdzie sobie odłożę tutaj na bok. Padzik się fajnie prezentuje. Nie wiem, o, teraz go widać. Tylko, że myślałem, że on jest całej przeźroczysty i ta strona też jest przeźroczysta, a ona nie jest. No jest z tej strony przeźroczysta. Ale fajnie się prezentują. I o, teraz właśnie widać te światełko. Bo normalnie jest te, nie? A tu właśnie Rzek zauważył, że jest. No taki bajer. W tamtym padzie Rzek nie zauważył, żeby miał coś takiego. Dobra. To nic. O, de Adamek. Siemanko, ale już lecę. Nic. Dzięki za dzisiaj.
Jutro może jak ogarniemy wszystko, to jutro też wpadnę na live'a, także zapraszam serdecznie. Jutro może się uda wcześniej coś, żeby nie tak późno, gdzieś koło 19, 18, żeby coś więcej pograć. Mam nadzieję, że będzie ekipa na Fortnite i sobie pociupiemy na Fortnite. No. Tak jakbyście chcieli, nie wiem, coś popisać, pogadać, piszcie na ekipie, tam też są ludziska. Pamiętajcie, ekipa Nanka na Facebooku albo na fanpage'a, sobie możecie też wleźć Nanek2386. Chociaż możecie to też wyszukać, teraz prawdopodobnie ciupiemy po naszemu. Ten fanpage na Facebooku. To by trzeba było jeszcze, muszę jeszcze to tam dopracować. Co jeszcze? Nic, no. Ja wam życzę dobranoc, wyśpijcie się, miejcie siłę na jutro. A ja niestety i to do pracy. Dobra, trzymajcie się, cześć, pa.